Итрадициахаз акциа ассир ҳамҭас ргәазыҳәарақәа нанагӡоит заа Аҵаа Пыба ду иахь асалам шәҟәы зыҩуа, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Абжьааԥны ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа роуазҭгьы, сынтәа ачымазара аҿкы иахҟьаны акциа иаҵанакыз аинвалидцәеи фҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа роуп. Хаҭала ассир ҳамҭас есышықәса имҩаԥаҳгоз, ҳәарада, сынтәа иахьҳармаҷыз ҳгәы иаҳнархьит, избанзар, ари аныҳәа ахәыҷқәа рзыҳәан ныҳәоуп, ныҳәа дууп. Ҳа ҳзыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан аҳамҭа анароулак ҳа ҳгәырӷьоит. Хаҭала иахьа ачымазара иахҟьаны ауаа рҭагылазаашьагь иҳадгыло ауааԥсыра роуп. Убарҭ рҭагылазаашьа ҳахәаԥшны иара акциа иҳармаҷит. Хәышықәса рыҩныҵҟа мобилтә аимадара Аквафони ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳамоуп. Иахьанӡа дара адгылара дуӡӡа ҳарҭоит. Ҳәарада, сара ҭабуп идуӡӡан расҳәоит, аҩыза абӷа ахьҳарҭо, адгылара ахьҳарҭо. Иахьа абри акциа ассир ҳамҭаз дара адгыларагь ҳарҭеит. Амобилтә еимадара Аквафон Кьараз имҩаԥнаго акциа еснагь ацхыраара анаҭоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара хылаԥшра знаҭо 43 ҭаацәара рзы 100 000 мааҭ аԥара ҟанаҵеит. Ҳарҭ иаҳхәеит арԥхагақәа 43 ҭаацәа рзы, урҭ рахьтә иахьа Аҟәа иаҳҭааит хҭаацәарак, ироуит дара рҳамҭақәа, ус ҳҳәар ҟалоит. Нас иара аформат аҽеиҭанакит, аҽыԥсахт, аха ашықәс ҿыц азы хымԥада Аквафон Кьараз еицыҟаҵеит абри аҩыза акциа. Агәыӷра ҳамоуп иааиуа ашықәс азы иара аҭагылазаашьа, аепидемиа убри зегьы ииасып ҳәа, иааиуа ашықәс ҿыц азы Аԥсны жәлар ирзеиӷьасшьоит раԥхьа инаргыланы агәабзиара, агәамч, насгьы рыгәҭыхақәа зегьы нагӡарц. Ашықәс ҿыц ҟалаанӡа аҳамҭақәа зегьы рызшахоит агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара хылаԥшра знаҭо аҭаацәарақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.